Praegu minu meelest on asi üldse valele poole nihkunud, et üritatakse võimalikult keeruliseks teha ausatel Eesti meestel relva omamist või uue relva hankimist. Et niimoodi pool naljaga öeldes võib öelda, et aeametnikud, et vaenlane on hoopis teise pool. Et praegu ju ei ole, ma saan aru, korralikult lõpule viidud vaenuliku riigi kodanikult relvade ära võtmine. Nii sõnastab probleemi tuuma Eesti laskesportlasi esindav tipplaskur Armin Meesit. Vaatame kõigepealt medali ühte poolt. Nimelt tuleb Venemaa kodanikel järgneva 4 päevaga kas maha müüa, ära kinkida või politseisse hoiule viia ligi 900 tulirelva. Meenutuseks, täis tund käis aasta tagasi külas Eestis elaval Vene kodanikus kinnisvaraärimehel Jüri Petrovi, kes demonstreeris oma muljet avaldavat relvakogu. Osa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Больше. А это полуавтомат, вы? Да, да. Вы прекрасно разбираетесь. Но это очень хорошая винтовка с оптикой, которая, в общем-то, заслужила признание и среди эстонских военных, и среди спортсменов. Очень надежное оружие. Mis ta nüüd oma 20 tulirelvaga teeb? Что-то я подарил спортивному клубу. Часть я передал на ответственное хранение в соответствующее учреждение. И часть еще осталась у меня, которую я собираюсь сдать в марте. Mis koht see on selline, kuhu te need relvad andsite? Я думаю, что это никого не касается. Armin Meesit näeb selles ohtu, et Vene kodanikud saavad oma relvad ka laskespordiklubidele kinkida. Kas vastab tõele see jutt, et meil on ka selliseid klubisi, kus on inimesed, kes on rohkem Putini meelsed kui Putin ise? Ja sellist juttu on mulle tuldud rääkima. Sellest ma olen teadlik. Et seal, kui on siis suurem hulk relvasi ja tekib mingi vajadus neid kasutada, siis veri on paksem kui vesi. Et Venemaa kodanikel on ju konstitutsiooni järgne kohustus kaitsta oma kodumad. Kui meil peaks tekkima nendega konflikt, siis paratamatult ju nad peavad vajadusel neid relvi suunama Eesti meeste pihta. То есть, если кто-то опасается, что мне придет какой-то приказ от Путина, там, как над всей Испанией безоблачное небо, и я там пойду воевать против Эстонии, не пойду я воевать против Эстонии. Но защищать своих близких я, конечно, буду. Aga milline näeb välja ühe laskespordiklubi relvaruum? Relvahoidlal on siis kindlad nõuded paika pandud, et neil peaks olema vähemalt 2 niukest lukustatavat ust, topelt eraldi lukud, kõik signalisatsioon, plus siis niuke... Täitsa rauast kõik seinad. Selline nõuetele vastav sõrestik, jah. Aga kui ma oleks näiteks Vene kodanik ja mul nüüd ma peaks oma relva loovutama ära andma, saaks tuua mingisse klubisse või? Jah, et ta saaks tuua selle relva müüki. Kui palju nende klubides asubasse siis relvaruumi on võimalik relvi koguda? See kooskõlastatakse ju politseiga, et seal võib olla ka, ma kujutan, et vastav ruumi olemasolul sadu relvi. Mis siis sõjaolukorras võidakse lihtsalt ühes kohas kõigile laiali jagada? No jah, üks tore üksus nii-öelda relvastada. Politsei ei näe probleemi selles, kui relvad pannakse laskespordiklubis müüki, kui vastavad load on selleks olemas. Me küll soovitame, et nad aktiivselt selle müügiga tegeleks, sest ega me seda suurt hunnikut ka endale siia hoiule ju ei taha. Politseisse hoiule antud relvi on Vene kodanikel lootus omale tagasi saada vaid juhul, kui neist saavad aasta jooksul Eesti kodanikud. Kavatsete Eesti kodanikuks pürgida? Дело в том, что сейчас я лишен такой возможности. Я не получал официального никакого дохода, соответственно, я не могу ходатайствовать об эстонском гражданстве. Куста здесь раз сате, это лада. Я их достаю из тумочки. Armin Meesit teeb suured silmad, kui kuuleb, et Jüri Petrov plaanib Eesti kodanikuks pürgida. Kui see peaks juhtuma, siis ma tõesti küsin, et kus on Eesti ametnike silmad?
Et see mees ei ole eestimeelne. No päris kindlasti mitte. Miks? No vaatame tema tegevust. Näiteks? No näiteks kas või see, et ta võistlustel kannab nõukogude sümboolikaga särki. Kas või see? Selgelt ju räägib tema meelsest. Me oleme ta laskesportlaste nimekirjast kõrvaldanud juba mitu aastat tagasi. Aga samas on tal siiamaani olnud kapitrelvi täis. Nii on ka üks, jah. Я предоставляю людям пребывать в своих суевериях, убеждениях, национализме. Kui vene kodanikud peavad oma relvadest lahti saama selleks reedeks, siis määratlemata kodakondsusega 500 isikule jäävad jätkuvalt kätte ligi 1200 relva. Seaduse järgi saavad nad relvi omada kuni relvaloa aegumiseni. Rahvusvaheliselt turvavaldkonnas tegutsev ja riigikogus töötades Kaapo erikomissioni juhtinud Jaanus Rahumägi näeb siin julgeoleku ohtu. Kas meil siin Eestis võiks olla praegu mingisugune viies kolonn ka? See kolonn tekib kohe, kui on mingisugused asjaolud, mis seda soodustavad. Nii oli pronksööl. Kõik need, kes seda kesklinna meil puruks peksid, need ei olnud kuskil ja kaitsepolitsei mingites failides me ei teadnud kõiki neid. See meelsus oli kõikides nendes inimestes ja täpselt sama olukord tekib siis, kui tekib mingisugune muu segadus, näiteks mingisugune relvastatud konflikt. Üks hoiatav näide on meil juba ka praegusest ajast. Nimelt üritas riigireetmises süüdistatav Aivo Peterson ühe süüdistuse järgi luua nii-öelda oma tsiviilkaitseüksust Eesti suhtes vaenulikest relvaomanikest. Kuid nüüd medali teise külje juurde. Selle nädala reedeks peavad Eestis elavad vene kodanikud julgeoleku huvides oma relvad ära andma. Aga politsei on ootamatult pihtide vahele võtnud ka relva omavad ja relvaluba soovivad eestlased. Mulle anti 3 päeva ja korraldus ära viia relv. Millega te siis hakkama saite? Ma ei pannud lihtsalt tähele, et see relvaluba läbi on vahepeal saanud. Ja siis tuli kohalik konstaabel, kes ütles mulle, et mul ei ole enam õigust relva omada. Rahumägi sõnul paistab, et peale Mikk Tarraste tapatalguid on otsustanud Eesti riik tsiviilkäibest võimalikult palju relvi ära korjata ning on selleks bürokraatiakruvid eriti pingule keeranud. Tõesti see lubade väljastamine on meil viimastel aastatel muutunud. PPA on ka avalikuses öelnud, et meie praktika on muutunud. Me olemegi rangemad, me olemegi põhjalikumad. Praeguses julgeoleku situatsioonis. Kui ma mõtlen, riigikaitse sisukoolt oleks äärmiselt oluline, et iga Eesti mees saaks praegu relva omada ja vajadusel oskaks seda ka kasutada. Aga me liigume täiesti teises suunas. Statistikas väljendub see selles, et eelmise aastaga vähenes Eestis relvaomanike arv 1500 inimese võrra. Muuhulgas on tähtaegades väikeste eksimiste tõttu oma relvaloast ilma jäänud ka endised politseinikud, arstid, advokaadid, ajakirjanikud ja ettevõtjad, kes on relvi omanud aastakümneid. Avalikult on ametnike poolse solvava käitumise tõttu oma relvast loobunud näiteks munitsipaalpolitsei juht Aivar Toompere ning ka endine kriminaalpolitseinik Andres Putting, kes kirjutas sotsiaalmeedias loo sellest, kuidas tal kadus armastus riigi vastu. Siia nimekirja lisandub omal moel ka politseiametnikega kohut käiv ettevõtja Urmas Sõõrumaa, kelle liiklusrikkumised on küll muljetavaldavad, aga kes ei pea õigeks, et ametnikud peavad teda Eesti riigile ohtlikuks. Anda hinnang nüüd minule, et mina olen Eesti riigi vaenlane, on natukene halb sõnum. Armin Meesit pidi relvaeksami uuesti tegema, kuna tema lähisugulane sattus eluohtlikus olukorras haiglasse päeval, mil ta pidi uue relvaloa taotluse sisse andma. Ma ise helistasin näiteks ametnikule ja ütlesin, et näete selline lugu. Selle peale ametnik oskas mulle ainult öelda, et kas te istusite kogu aeg siis tema voodi kõrval. Et noh, see juba näitab suhtumist ja ka seda, et kui tõsine on tegelikult probleem ametnikega. Kindlasti ei ole kedagi eesmärk mõnitada, vaid me tahame nagu saada aru, miks inimesel on vaja neid relvi. Et me tahame, et selle relva loa saab inimene, kes on õiguskuulekas. Kas sa käid, jälgid seda aega, millal sul see relvaloa kehtivus läbi saab, oled hoolas. Relvaomanikud leiavad aga, et politseiametnikud tegelevad ebaolulise tähenärimisega olukorras, kus meie naaberriikides hoopis soodustatakse inimeste relva kasutama õppimist.
Eestlastel on võrreldes Euroopa Liidu teiste riikidega väga vähe relvi käes. Kui Soomes on 100 elaniku kohta 32 tulirelva, siis Eestis kõigest 5, kuigi ka meie naabriks on ohtlik riik. Võrdluseks Ameerikas on 100 elaniku kohta 120 siviilrelva. Kui me vaatame näiteks siis meie põhjanaabrit, siis neil käib ilma lärmita väga süsteemne siviilkaitsetöö. Inimestele soodustatakse relvadega sina peale minemist, ehitatakse laske, tiire. Aga samas meil üritatakse tõesti viimase vindi peale keerata kõiki norme, et võimalikult palju relvasid ära võtta ja võimalikult vähe relvalubasid anda. Aga kui nüüd Eestis peaks tekkima olukord, et tuleb minna rindele, millega te siis lähete, kui te relva pole? Rakulkaga. No nii naljaks, et loomulikult ka minu peas on käinud läbi mõtteid, et noh, me teame ja kuulsime siin mingid araablased, lubasid 6 miljardit eurot Riia linna investeerida ja tunnevad siin minu kinnisvara vastu huvi. Kurrat, tead, ausalt öeldes, kui mind Eesti riigile vaja ei ole, võibolla need araablased on siin neile nagu sobilikumad partnerid, et müün oma asjad ära ja lähen, elan ka soojal maal nagu viimasel ajal paljud teevad. Ja kuidas te, kui täiesti isiklikult, et teil on eluaeg olnud relv ja nüüd teile võetakse see ära, et mis tunne see on? Ma üldse mõtlen selle peale, et see kaitsetahe oli kunagi 90-ndatel siis, kui Savisaar kutsus meid Toompeale 15. mail 90. Kordan, Toompead rünnatakse. Ja siis olid KGB miilits, Eestis oli Vene sõjavägi. Ja ma läksin Toompeale automaadiga, mis oli nii-öelda mission impossible, aga ma olin valmis surema. Aga nüüd öeldakse, et pole relva vaja. Nii on, jah. Kui näha, see ikkagi tegelikult puudutab nagu väga tugevalt. Ja sa pead ikka hindama ka neid inimesi, kes on kunagi nagu võtnud asju teha. Ja noh, ma arvan, et ka täna on neid mehi väga palju, kes on valmis seda tegema, eks ole. Ja kuidas lähevad täna kuskile rindele või ma ei tea, kordusõppustele. Täna on Eesti riigil vaja neid, eks ju. Ja siis nad käivad oma õppustel ära ja teevad kõik ära ja siis ühel päeval, kui nad neid enam vaja ei ole, siis ütlevad, et aga teate, tooge on nüüd oma relver, et see ei ole usaldusväärne. Ja noh, seal on nagu selline tõsine konflikt.